Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei hei padeih swmei Advent kakum kaganv khou nangniw guay ta Ravguangc zanc khou ruina chaengthuan riulou e. Asei tuang gaychamv reyliangmei khou aniu kingchamlou di khou, Poubauhmei rui nangniw ta bamduanglou kandiu. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilana paloupui tuang e. Poubauhmei, nang hym dai diu. Luk kabamv 1 karian 26 khou rui 38. Jisu puan nimei ta dinc kasuakloumei. Elizabeth kapumc nritmei charukmei bu khou Ravguangc rui baanchara Gabriel ta Galili tuang Nazaret kawmei kaidai khou David kaikhwangmei kazanc Joseph kawmei pu kham, kazanc Meri kawmei liuchang akhat daeng khou ndiu guang khwan the. Baanchara tei kadaeng khou guangna, Duan gay o, Ravguangc zauzian rui padikmeipui, Poubauhmei rui nang ta bamduanglou the, twna sa the. Mi kumna saloumei khou tei kamei kalung mpeyna katuak the. Khatni mi kumna sa bammei hei akumhmei tuang nai tina cho twna kamei kakhanh the. Khoutei baanchara ta rui kakhou sa the, Pingriu Meri, Ravguangc rui nang ta zauzianlou the. Zauclo, nang pumc nritna mpouh ganv khat puan puni. Kumna nang rui kazanc Jisu kaw puni. Kamei hei dai puni, kumna kata kauhliangmei na mpouh kaw puni. Khatni Poubauhmei Ravguangc rui kapu David guang bam paeng kakhang tii puni. Kumna kamei Jakob kai khou tingsaeng guangc tu bam puni, kaguangcdih kanganv nai dat lak khe. Khoutei Meri rui baanchara khou tei, Akumhna ai apumc nrit nina cho, ai twna di he, twna mundaw the. Khoutei mundaw dana baanchara tei rui kakhou sa the, Bumaengh Nthanmei nang khou keylou puni, kumna kauhliangmeipu tuang pumtan nang ruh khou sunglou puni. Mi zaeng rui puan nimei nthanmei na ti hei Ravguangc Nac Mpouh kaw puni. Zauclo, nang nei Elizabeth tei kamei karahpei kaipu khou kapumc nritna mpouh phungc bam the. Nac kampei twna kaw bammei pui tei kapumc nritmei bu charuk tang the. Ravguangc khang thu ngam mak tuang khat sini mak ge. Khoutei Meri rui sa the, Zauclo, ai hei Poubauhmei bangcpui e, nang latkaeng theilana akhou patmei sw diu tho. Khoutei kauh baanchara tei kakhou rui tat pat dat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou nziandiangmei sei kaina guay thiu, sei tuang palou reymei khou tei aniu nkinglou kan the. Kaneimei Samuel khou ruina paloumei 7 khatni karian 1 khou rui 16 khou tei aniu pamei ganv khou, akumhmei tuang pary pa tow bo ti ti thu, guangc David ruina kamei kabam chana kakai khou bammei ganv khou hei, kamei ruina sa kan e, muhzwng Nathan khou tei sa kan e, Zauclo, ai thu cedar rui kasiamhmei kai khou bam chuyna bam the tiki, Ravguangc latdanvloumei khou, Ravguangc kamei kahak hei thu phey kai khou bam the, sa e. Heikumhmei zaeng khou ruina, ai ruina Ravguangc kai kasiamh ni the, Ravguangc khang kai gaymei kasiamh ni the twna kamei ruina Nathan, muhzwng Nathan khou tei sa kan e. Mi ganv khou tei Nathan ruina, Nang ruina kakhanh patmei tei taanv tho, twna sa kan e. Tiki Ravguangc ruina muhzwng Nathan khou tei zingbangc sa dat kan e. Abangc David khou tana sa o, kamei ramh mak ge, akai kasiamh nimei tiki, kana guangc sw temei ganv khou kamei ruina akhang kai kasiamh puni, twna sa kan e. Ravguangc guang bamlou nimei bam kasiamh nimeipu kiu thu David ramh mak ge, tiki kana guangc ku dat pui ganv khou kamei ruina pumtan tiilou puni, akhatni kamei ruina kabam gaymei tingsaengzaeng guangc tu bam bam tiilou puni twna kamei ruina nriatlou kan e. Palou kaneimei khou tei aniu nkinglou dat kan the. Nthanmei Paul ruina Rommei nunc khou hymei tuang tadin khou tei aniu pa tow kan e. Heikiu thu, reydauh rui ndauhlou makna bammei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv tei kamei ruina dindauh kandiu khang, khatni dindauhlou khang kamei ruina meic kaguay ta kabaihmei tiswlou the, khatni tintiplou the. Tabui zaeng khou rui, ngamparymei Ravguangc, akhatnamei Ravguangc, Jisu Khrista paan khou rui tingsaengzaeng hymdaihmei khou tei dindauh khang the twna kamei ruina sa pat kan e. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina matat pi kan khou hei, tat patmei tuang latrik khou hyloumei tuang chamv samei kiu thu, Ravguangc ruina Israelmei kaguay tei hei Izipmei baanc khou ruina latpatna Moses ta ndiuloumei ganv khou, kamei ruina latdanv tiilou kan e, khatni kamei ruina latryan tiilouna, ai hei nangniw Ravguangc kiu the, nang hei, nangniw hei amansei nunc the twna salou e. Kumna kamei ruina kalatdanv gay kanmei tei tiilou e. Mi tuang latdanv ti tei Israelmei guay ruina machwnna Ravguangc rui katiuloumei theilayna, kaniw hei kakhuk kasiamhlou lana puan ta bam khwan e. Taw pak khou Ravguangc lat helou lana, akhatni mana kummei thei Moses tuang nthuk kanmei tuang pochei tei louna, Ark of the Covenant, Ravguangc latdanvloumei khuk twna kaniw guay puan ta bam khwan e. Kumna Ravguangc hei Emmanuel Ravguangc e twmei tei zingbangc kalaan Ravguangc ruina muang tiang swna, mei tiang swna kaniw khang nduanglouna tigaloumei Ravguangc tei ruina, taw e thu David hei guangc swna, akhatni katuang guangcdic hei nchu rih rih kei bi kan khou hei, kamei ruina Cedar kai khou bam the tiki, Ravguangc thu bammei bam makna bam kan khou hei kamei ruina Ravguangc khang kai kasiamh ni the twna sa kan e. Kai twmei hei tabui ta cho? Saint Paul ruina aniu khou salou kamei ti the, You are God's temple. Nangniw hei Ravguangc tuang nthanmei ravkai e twna kamei ruina aniu khang kadilou e. Taw taw ganv thu aniu zauc khou ravkai dai ta daihmei kasiamh mak gay e. Nam khou, parish khou, khatni diocese khou ravkai gay gaymei, meic rui zauc pui ganv khou angakmei tuang ravkai kasiamhlou gay e. Ravguangc rui chwnmei hei kiu dai, aniu kakhan zauc khou, Ravguangc kai hei tingpuk le kandih lammei bam e twna sa e. Kummei zaeng ruina Ravguangc kai hei tingpuk le kandih lammei bam e thu, Ravguangc hei tabui thu bam cho twmei tei aniu thaylou khang nai e. Reinung, Genesis khou Eden pikuan khou hei Ravguangc ruina maansei nunc ta tachamh e. Kumna tat patmei Exodus kaganv khou hei Ravguangc ruina kamaansei nunc ta tachamh e. Heikumna guangc nunc ruina ravkai, Jerusalem tuang ravkai kasiamhloumei ganv khou hei Ravguangc ruina mei tuang kai khou tei, mei tuang khuk khou tei bamlou e. Kummei ti thu Ravguangc hei taw tabui thu bam cho? Aniu kakhan zauc khou, ai ruina sa kan kumna, ravkai twmei hei tabui ta cho ti thei, nang pum apum ta re. Heikumna sei tuang gaychamv khou aniu matat pi kan khou hei, thow tei hei ravkai kasiamh kan cho? Aniu nthanmeipui liusangpui tei hei, Mary tei hei Ravguangc latdanvloumei khuk twna latding than khou aniu ruina thay e. Samei kiu thu, aniu ruina John tuang gaychamv khou kalang 1 karian 11, 14 khou tei pamei ganv khou tei, latkaeng rui maansei sw the, khatni aniu pang khou bam the twna aniu ruina patow the. Mary tei hei Joseph now khang the twna khamloumei ganv khou hei, kapumc nrit pi ganv khou tabui tuang pakan tu cho? Sa rui nam pi tuang de, ngak pi tuang de, now suan kan the twna kakhan bammei ganv khou hei, kakhampui ruina kum patmei ganv khou Joseph rui tabui ning puni cho? Khatni Mary rui tabui sw puni cho? Angakpui tuang de, charynmei tuang de, Ravguangc tuang raengc twmei kiu. Mary ruina nguay twlou mak ge thei, changkuamlou mak ge thei, Jisu Khrista mi mbaanv kandih khou guang pala ge twna ning e. Kamei ruina ryanramei ganv khou ni, neihlamei ganv khou ni, ai Ravguangc rui chwnmei ta ni the, nang latkaeng theilayna akhou patmei sw diu twlou pi zaeng khou ruina, Kamei ruina ryanraloumei paan khou ruina, Ravguangc ta laalouna, neihlamei ganv khou, ryanramei ganv khou Ravguangc khang ta the twna laaloumei paan khou ruina, aniu khang zanc ganv neihlamei phang tuang e. Meri ruina Ravguangc pui swna lungc kandiu khang kamei rui nuhlou the. Mi ganv khou hei tabui thiak sw kan tu cho? Aniu matat zauc khou kalung katuakmei azuh nai kan the twna sa e. Baanchara Gabriel ruina Meri khou ndauh pi ganv khou hei, Meri ruina kalung khou katuakmei azuh nai kan e sa e. Kumna thu Gabriel samei kaba hei tabui tuang cho? English biak thu rui sa thei, God is my strength. Ravguangc hei akhang pumtan e, atuang pumtan e, Ravguangc hei apumtan e, sa tuang e Gabriel samei hei. Kummei zaeng khou ruina, Ravguangc rui ndiuloumei, latdiu tatmei baanchara Gabriel kaimei hei tabui zaeng khou rui cho tu thei, Ravguangc tuang pumtan Meri khou tii padiklou tuang kum tuang e. Meri ruina kalung nau kei nimei, tangkhin kei nimei, akhatni maansei zai pum zanc pum se zaeng khou ruina kakhang hei, charatmei tuang guang nimei kaguay khou tu rui duak khang, baanchara Gabriel ruina kakhou hei Ravguangc ngamna tiitalou tuang e. Ravguangc rui nduangloumei-pui, zauzian padikmeipui, nang hei Ravguangc na mi mbaanv kandih khou hei nang ruina phungclou puni the, nang ruina tiipuatlou puni the. Kummei zaeng khou ruina nang hei duan gaymei sw puni, nang hei san gaymeipui sw puni the. Ravguangc rui nang ta kaganv kathuic nduanglou the twna baanchara ruina kakhang pumtan tiilou kan tuang e. Kummei zaeng khou rui mi tuang pumtan, Ravguangc tuang pumtan tiilou mak ge thei, aniu pui nthanmeipui Meri ni mi tuang ryanra kaguay tei phungc ngam palak e. Tiki baanchara ruina kakhang pumtan tiiloupui paan khou rui, Ravguangc rui ndiuloumei pumtan tei kakhou padikna naipui zaeng rui e. Nziandiangmei guay thiu, aniu ruina sei hei Ravguangc ta laalou khang tw bammei hei, akumhmei ganv khou laalou khou cho, tabui thiak laalou khou cho? Aniu ravkai hei thu aniu lung di the. Aniu ravkai hei giak suina giak khou, swn thanna, khatni confession rui, heikumh mak ge thei, Eucharist, sacrament baihmei tuang taanv duan, meicpumc ta tikuak tigay nimei tuang taanv kaguay ruina aniu lung tei hei swn than khou, kum khwan ni thei aniu tuang ravkai hei swn than thiak thiak lou bam khwan ni thei, Ravguangc, Emmanuel Ravguangc hei aniu lung khou guang lungclou puni, aniu khang zauzian gaymei tiilou puni. Kamei ruina aniu pui Meri khou pumtan tiilou kumna, aniu khang ni pumtan gaymei tiilou puni the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zauzian padikna naimei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.